Public meeting cum mass joining amei Nilip along kepadopon. MLA election apor nangtebok het bom pen ajok aparty tin atum sitame methang methang political party kepangtang ponbom ason thakthak. Pini niphai 21 Phaikuni achiklo 2025 arni Nilip constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School open stage along Congress I political party atum pen public meeting cum mass joining amei padopon. Adap porphai 10 along pen Chokihola along pen bike rally mate bike pachejeng ponsi Koilamati along an Central Committee pen kevang lumo sarpo atum aphan kangthum karni asai sitame klempon. Porphai 11 along pen public meeting chengponlo. Bangso amei along Nilip Mandal Congress Committee ameiphu Sar Avinash Ronghang pen ajoksi mei japonlo. Lumo sarpo atum aphan Nilip Mandal Congress Committee Secretary Sar Lipson Killing pen ajoksi pachinipon. Bangso amei along BJP lapen ke APHLC a-political party atum amethang asong aphan ning kachethe kavedet pen ajok don 50 sose amuluk atum Congress I asong along chingbedun mate ho-or pidun. Bangso amei along lumo sarpo atum kachetongpon lake Roton Ingti, President KADCC, Bitupon Saikia, APCC, lapen ke Tolop Chutia, APCC, Mohen Rongpi Spokesperson, Surendra Singnar, KADCC, Babu Singh Timung, KADCC, Rakesh Lekthe, KADCC, Jagat Singh Ingti, lapen ke Bidya Singh Rongpi, lapen penang an ke-ongdung arleng kethe keding atum chetongdun. Lapen Nilip Mandal Congress Committee pen sitame ke-ongdung rong arat amekar sarla an chetongdun si kadokave bang 15 sose chot cherap chetongdun si mei. BJP ta phukalo. Pi apotsi itum along nangklemdun nangcherapdunlo. Alangtum itum aho-or nangpidun apot. Non batai si charde pisina. Si Congress along nangcherapdun pute. Choro si nai atum aphan, choro rene. Charde pinala, ako itum ke tanote ari si karu nai he. Alangtum pensi itum non kangtang ipo. Torang ma. Paprap jinjin pen. সোনকালে অহাটো ভাল হ'ব। কাৰণ ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা হিংসা। হ'ব দেই। যুঁজ এখন হ'ব, এনেই নহয়। BJP atum abangke vote chor, gadi chor pu hedi, itum pubomlo gadi chor, vote chor laso alam abangta. Lasi ladak than tekanglo je, non special revision doji. Hala special revision along tame, alangtum keklem thapji laso avarsai kiri. Lasi lason cheplang predet nai, lapen dak Sixth Schedule area abangke, lahei kunu poidhe lake, pacheplang masi un-e lapen pacheplang longnang. Je nini aphrang kevang atum ta, nohok pen le vang-o, ladak vote aphan registration kori long, vote jokdun unlo pu. Lake chok thektik, chokche thektik alam do. Sixth Schedule area alam do lake. Mane jongsi vote odhikar longne putame, ladak ningkan 12 dodet atumsi, council a-voter list along vote pidunji ma un-e ma hedi decide ji. Laso aphisi, boita kethom aphan council along vote jokdun longlo pute, lapen state election jitu la, MLA puna MP along jok long. Lasi ladak ke, je ladak amen kethap thotji pu abangke, alang BJP atum, amang ta heman, media si keme, lapen labangke Sixth Schedule area, jitu netum bahera pen amui Bangladesh pen kevang, thana hini pen kevang amonit aphan ke, dak ke kunu poidhe kepachanji akam klem nangne politics ajoine abangke. Seta lang-etlo, BJP atum ajak tame klem hai. Ta la bidi kelangno abangke alangtum che-o nangpo. Karbi Anglong arat asartho ajoine abang. Lapen kecho pangli mukha BJP atum ington nangpo, rat aphan avarsai pi abangsi matha. Laso alam lo bithek koi abangke, je rat atum aphan kechorok tok. Vote election nangkelelo, lapen kecho kepanglim alam mo an tame, nelitum leaders atum pini phan la-an alam. BJP atum abangke kecheng pen, L.K. Advani kevang punon, lapen aphi Rajnath Singh kevang ahut punon. Abatai tin sitame je state alam pu abang ha so ningje tekang. Voiphit sitame Modi pen Amit Shah ladak kevang ahut abangke, Karbi Anglong kevang ahut abangke, alangtum angho ta chingpu ahi, chinghip thip laso alam abangke, parno dun tahai he latum abangke. Lasi BJP atum abangke kopilo ma latum abangke AC adi. Boot liquor pu he. Akeng op kanglek atum chot atum ke amethang alam atum ningje nai. Ta Congress atum abangke mo arnisi Karbi Anglong arat atum tame je autonomous state nangji meme pu alam abangke Congress atumsi amendment kekorilo. Lapen pini arni Jakong kenangji an putame MOU punon ASDC pen chetok ta Congress atumlo. MoS 1 putame Congress adin ahutlo. MoS 2 kachetokji aphrang tame KNLF atum aphan tame talks along table along kevan ke lake Congress atumlo. Pini Tuliram Ronghang ke kipupu abang ke kopiloma Karbi Anglong along ke Congress adin ahut ke suluk sodak. Suluk sodak atum abang alangtum along sedi lo ke. Komat ma lo. Ahoren Bey pen danglok. Di, ha Surjo pen danglok. Akanjang atum pen danglok. Alangtum along si bui plak lo bonte. Tuliram Ronghang amat tame poisa kirungdun thap abang lo belasi. Areng isu khop prat lo mati koli. Lahenlo alamthe abang ke. Dak le chini nangpo je, lake Congress atum abang ke ideology amatsi peaceful coexistence. Anuttin aphan pangrum lapji aphan. BJP atum ke la kali. Aphrang ke poriborton sarkar, sabka saath sabka vikas. Ha? 15 lakh piji pu, 2 crore sakori piji pu. Aphi abang ke Hindu, Muslim, Christian, chechok, chethengoi, chepathi noi lo pon pen. Hala hanu, ning alam abang. Non abang last ke puthulo, ST, SC, go back. UCC nang-apply lo non. Dui din aphrang le vang tame, vote pilongpo puke. UCC nang-apply lo indirectly. Lahenlo lapen farmers bills tame dak nang-apply lo. Laso apotsi Adani Ambani atum ha longle phelang pi lo. Lahenlo athepi alam. Sir la, non longle patta keron bom keseman atum ke duplicate pusi pubom, laso angbong kopi, koson ahok ma la? Longle patta pi pulote field mutation kori lo ma? Pangthek lo ma, map along konat lo ma? Sita bohi along latum, kiba, lang lo ma? Alahai ave pinso office to lunsi, komat ma lo patta nangji pu tok re lo. Anke aphi ke adim lang nam lo pute, apatta konat lo, alongle konat lo. Hadak ke Hemphu bele, lahai ke, lahai abang ke kopilo ma, klem asi nangne, rat aphan chongthui nangne. Keklem thap akam lake, election stunt kemari lo Tuliram Ronghang atum. Lahenlo la.